Nou bilten an Kreol, bann gran tit pour konmanse. Lopital Anse Royale pou vin sa sant izolasyon si zanmen i annan en ka Ebola Sesel, e lotorite medikal pe fer tou ki posib pour anpes sa lepidemi ariv Sesel. Piblik pe ganny ankouraze pour konsonm e promouvwar prodwi lokal. Prezidan Danny Faure i kontinyen son bann vizit dan diferan lorganizasyon e bomaten in vizit diferan departman dan Minister Komers, Finans, Komers, Lenvestisman ek Planifikasyon Ekonomik. Lorganizasyon Mondyal Lasante pe zwenn ozordi pour deside si zot pou deklar sa ki pe pase Kongo konman en sitiasyon irzan ki konsern e ki merit aksyon kominote enternasyonal. Nouvel an detay aprezan. Lopital Anse Royale pou vin sa sant izolasyon si zanmen i annan en ka Ebola Sesel. Se direkter Lopital Sesel, Dokter Kenneth Henriette, ki'n dir sa. Anmenmtan, in dir ki lotorite medikal pe fer tou sa ki posib pour anpes sa lepidemi Ebola ki'n deklare Kongo ariv Sesel. Dokter Henriette ek lezot zofisye lasante ti vizit Lopital Anse Royale bomaten. Zot ti vwar travay ki pe fer lo premye letaz pour prepar bann lasanm kot pou gard bann pasyan si zanmen lotorite lasante i soupsonnen ki zot in ganny afekte avek viris Ebola. So nou pou anmenn li, si i pa kapab marse, i pou mont ek trolley, ek stretcher dan lift. Si i kapab marse, i pou mont dan stairs, lo peron. Dokter Henriette ti montre bann diferan lasanm kot bann pasyan pou resevwar zot bann tretman neseser si zanmen i annan en ka Ebola. Pti a pti, nou pe met keksoz an plas, nou pe prepare pour si en zour en ka i aparet Sesel. I pa zis landrwa, i staff, i lenformasyon pour bann piblik an zeneral, i rod bann proteksyon apropriye ki kout ser. Alor, i tou en zefor miltidisipliner. I annan zofisye syans saniter, par egzanp, ki pe ed, pou ed nou. I annan dokter, ners ki pou pran ka, bann nursing assistant, porters, drivers, tousala i fer form en team pour nou kapab prepare pour sa evantyalite. Premye ka Ebola ti ganny raporte an 1976. Sa viris i ganny transmet par disan, vomi, lakras e sperm ki'n kontaminen. Dan Larepiblik Demokratik Kongo, an tou 23 dimoun in mor avek sa viris. Lemorazi entern i enn bann sentonm ki dimoun i gannyen letan zot devlop sa viris. Yer ti annan rapor ki pa zis bann pti vilaz dan Nor Wes Kongo ki'n ganny afekte, me in annan en premye ka dan en gran lavil, sa i lavil Mbandaka. E aprezan, i annan lafreyer ki sa lepidemi i kapab entansifye. Dokter Henriette i fer sorti ki sa sant izolasyon kot Lopital Anse Royale pa pou servi pour lezot swen medikal. Si sa evantyalite i arive kot en ka ouswa de ka sispe antre, ouswa bann dimoun ki nou bezwen met zot anba envestigasyon pour sa maladi. So, ki nou pou fer, se nou pou bezwen met sa landrwa anba sekirite e tir bann pasyan ki normalman i vin la pour bann lezot swen ki zot gannyen la, pou bezwen bouz dan en lot fasilite akoz nou pa oule pran en risk ki lezot dimoun i ganny an kontak ek sa bann pasyan. Lopital Anse Royale pe met li pare an ka en ka Ebola i ariv Sesel, me Minister Lasante i swete ki zanmen zot pou bezwen servi li konman en sant izolasyon. E zisteman, nou pou annan plis detay lo sitiasyon Ebola dan Repiblik Demokratik Kongo, sa i pou pli tar dan nou bilten. Nou kontinyen ek nouvel nasyonal, kanpanny Manz Manze Lokal in lanse ofisyelman ozordi. E pour lans sa levennman, Minister Lapes e Lagrikiltir, an kolaborasyon avek CLISA, Competitive Innovation for Small Scale Agriculture, in fer en donasyon senbolik bann prodwi lokal avek unit onkolozi. Onkolozi i sa unit ki tret pasyan avek kanser kot Lopital Sesel. Bi sa kanpanny se pour promouvwar e ankouraz dimoun konsonm prodwi lokal dan pei. Konsonm ou prop fri oubyen legim ki ou'n plante kot ou lakour, manz zannimo ki ou menm ou'n sonnyen, ouswa ki ganny prodwi lokalman, servi pwason ki ganny lapes isi, i bann keksoz ki Minister Lapes e Lagrikiltir i anvi ankouraze parmi lapopilasyon. Sa i form parti en kanpanny ki sa minister i anvi fer an partenarya avek Minister Lasante, ki apel Manz Manze Lokal, ki in fek lanse. Ozordi nou le anmenn a laporte tou dimoun ki regard nou, me lansanm Seselwa, ki petet an letan nou pa devret get tro lwen pour nou ganny materyo manze avek bon nitrisyon. Annefe, en kantite sa ki nou'n rezete ozordi, ke se swa sa bred lanmar oubyen sa bred pay ater, se zot ki asire dan en moman nou zistwar ki ti annan bon lasante. Annetan nou pe get tro lwen osi pour krwar pour dir supermarket se landrwa kot nou ganny bon prodwi pour lasante. Me pourtan deryer nou lakaz, zanmalak, zoranz Mozanbik, tou sa i grennen, e nou dir sa pa bon pour nou. Me an realite, se la kot vreman bon nitrisyon i konmanse. I konmans kot nou, dan bon pratik ki nou fer otour nou lakaz, e dan konsomasyon sa ki nou lokal. Minister Lagrikiltir ek Lapes i anvi atraver sa kanpanny dekouraz konsomater pour pa tro depan lo keksoz enporte, akoz sa i en fardo pour lekonomi pei, me pour plito konsonm plis sa ki nou prodwi lokalman ki ava ede relev sekter lagrikiltir. Minister Lasante i krwar de son kote ki souvandfwa bann prodwi ki sorti aletranze i pa neseserman bon pour nou lasante, lefet ki parfwa i annan tro bokou kemikal ki'n ganny servi dan zot prodiksyon. Nou dan en lepok kot swa i annan, en kantite swa i annan. E pour nou swazir byen, se swazir lokal. Akoz se atraver bann prodwi lokal ki nou pou evite annan, par egzanp, bokou kemikal dan nou manze. Akoz sa ki nou bezwen felisit nou bann prodikter lokal, ki se swa bann planter, bann agrikilter oubyen bann peser, se ki dan lagrann mazorite zot bann prodwi i touzour bann prodwi ki pa servi bokou kemikal, e i bann prodwi osi ki pa servi bokou ormonn, oubyen dan laplipar ka pa servi ditou. I bann prodwi ki ankor natirel, e ki bann prodwi alor ki pli byen plase pour permet nou popilasyon viv byen. E alor nou bezwen retourn ver nou rasin, retourn ver nou zarden, retourn ver nou vwazen ki pe plante, retourn ver nou vwazen ki al lapes, e vwar ki mannyer konman en kominote nou travay ansanm pour nou pli byen prepar nou lavenir. E zisteman, pour ankouraz piblik pour manz manze lokal konman parti sa kanpanny, Minis pour Lapes e Lagrikiltir, Msye Charles Bastienne, ti dan en zes senbolik prezant bann prodwi lokal avek en unit ki tret bann pasyan avek kanser kot Lopital Sesel. Plizyer fermye in dakor pour sponsor bann fri ek legim e lezot prodwi tou le mwan avek sa unit pour ed bann pasyan laba. Kanser li menm, li ankor enn sa bann maladi ki en pe pli o ki nou rankontre avek. So, pour le moman, kanser ki pli o, i ankor touzour trip avek tete. Parey nou konnen ki kanser li menm, li, en risk factor, se ki si ou manz bann prodwi ki annan bokou kemikal ladan. So, pli nou ganny bann manze ki natirel, i bokou pli bon ki anpes nou ganny bann maladi parey kanser. Sak pasyan sipoze pour ganny son pti basket, e letan nou pe get dan bann basket, i annan bann manze ki vreman, vreman enportan ki zot bezwen at the moment. So, zot ki pou konnen ki mannyer zot pou al servi letan kot lakaz. E pour ankouraz plis manm piblik pour manz manze lokal, Minister Lagrikiltir pe pandan bann zour ki pe vini, lans bann kanpanny piblisite dan medya. Prezidan Danny Faure in bomaten vizit bann diferan departman dan Minister Finans, Komers, Lenvestisman ek Planifikasyon Ekonomik. I ti akonpannyen lo sa vizit par Minis responsab sa minister, Maurice Loustau-Lalanne, bann sekreter prensipal sa minister, enkli son nouvo sekreter deta, Patrick Payet, ek lezot o zofisye. Vi ki bann departman sa minister pa dan en sel batiman, Prezidan Faure ti vizit trwa batiman ki sitiye dan lavil. Premye landrwa ki Prezidan Faure ti vizite ti seksyon odit ki baze dan batiman Le Chantier Mall. Se sef sa divizyon, Madanm Joanne Valmont, ki ti akey Prezidan ek son delegasyon, ki ti enkli Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne. Nou fonksyon se fer sir letan nou al deor, sa bann minister, sa bann departman, zot swiv sa bann regilasyon, sa bann lalwa ki gouvernman in met an plas, an vi avek bann bidze ki'n donn zot pour depanse. Prezidan Faure, parey lo son bann vizit oparavan, ti rankontre bann travayer sa departman. Minister avek departman, kekfwa parey i annan bann challenges ki zot rankontre, ki anpes zot kapab swiv tou lalwa ki met apre ater dapre the books, mon kapab dir, akoz ou konnen i annan evalyasyon dan computerization osi, ki lalwa osi bezwen antre ladan. Me nou kapab dir ki trwa kar bann minister ki nou pe vizite, akoz nou fer zis minister ek departman depans bidze, ki i annan en gran amelyorasyon lo sa kote. An kitan seksyon odit, Prezidan Faure ti vizit ladministrasyon Departman Trezor ki baze dan batiman Capital City lo Laveni Lendepandans. Enn parmi bann problenm mazer ki sa departman ti pe rankontre oparavan, se bann tyek ki ti ariv kot sa departman ti pran tro bokou letan avan ki peyman i ganny fer. Me once ki peyman i ariv kot Trezor, by 24 hours, peyman i sipoze ganny process e zot ganny peye dan zot kont. Nou'n vwar sa i en gran amelyorasyon dan nou sistenm ki nou'n vwar. Dezyenm reform, par egzanp, ki nou'n fer, se internal auditors. Avan ki nou ti konmans reform, nou ti annan bann internal audit section dan bann minister. Nou'n vwar ki nou bezwen santraliz sa pour anmenn en pe plis resours kot Minister Finans e i kapab asiste plis sa bann minister ek departman. E nou'n vwar sa ki zot in kapab prepar zot action plan tou le lannen e donn bann minister action lo la pour vwar ki internal audit report i ganny sorti. E anmenmtan nou fer nou lalwa osi en pe plis accountability, plis latransparans dan nou bann lalwa public finance management. Trwazyenm batiman ki annan bann departman finans i Liberty House, kot la Prezidan Faure ti vizit seksyon enportasyon ek leksportasyon e osi bann lezot lofis ki dan sa batiman. Apre son vizit, Prezidan Faure ti fer en rankont ek Minis Lousteau-Lalanne ek bann o zofisye minister responsab pour finans. Minis Lousteau-Lalanne i dir ki pandan sa rankont, in reasir Prezidan Faure ki minister responsab pour finans i lo en bon semen. Parey ou konnen, bidze nou fer li prezan lo en plan 3 an, ki nou bezwen fer sir nou achieve nou bann target pour 2018, 2019, 2020. E mon krwar sa lekip ki mon'n rankontre isi dan minister, i en lekip ki solid, nou pe fer bon travay, e mon santi enportan, avek mon leksperyans sorti dan lot minister tourizm, se antre plis an kontak avek lanvironnman biznes Sesel, pour mwan pli alekout lanvironnman biznes Seselwa, pour nou fer sir ki nou anmenn plis larises pour tou nou dimoun. Sa lannen an Oktob pou fer 10 an depi reform dan lekonomi pei, e Msye Payet i dir ki minister responsab pour finans pou organiz en konferans kot pou annan en kontrandi lo sa reform. Nou annan economic planning la dan minister, ki part of Minister Finans, e nou bezwen annan en vizyon pour pei pandan sa, pour sa prosen 15 an. E sa nou anvi osi prezant en pe nou bann vizyon, nou bann diskisyon ki nou'n gannyen avek stakeholders. E en keksoz osi ki nou'n diskite ozordi avek Prezidan, se lafason ki nou kominike avek the public, akoz bokou lalwa, mon krwar, ki i arive kot Minister Finans, ki minister i aprouve, i sign, i sinyen, me selman dimoun kekfwa pa konnen. So, nou osi, sa en keksoz ki nou bezwen travay lo la pandan lannen 2018. Artis lokal, Madanm Alexandra Zais, i prezant Prezidan Faure plizyer portre ki in desinen ki reflekte laspe lontan dan listwar Sesel. Sa ti pandan en rankont State House yer. Madanm Zais i en artis e in donn Prezidan pros 30 kopi egzanpler sa bann desen ki montre ki mannyer Sesel ti ete dan lepase. En kominike sorti State House in dir ki in pran Madanm Zais anviron 3 mwan pour fini desin sa bann zimaz ki ti trouve lo bann vye postkart. Se konseye spesyal dan Departman Kiltir, Emmanuel D'Offay, ki ti donn li sa bann kart. Madanm Zais in dir i en loner pour li rekree sa bann zimaz. E lo son kote, Prezidan Faure in remersye Madanm Zais pour sa travay e in dir ki i en bon fason pour prezerv kiltir e leritaz Sesel. E in dir ki lar i en mwayen pour gard listwar lokal vivan. Kopi egzanpler sa bann portre pou ganny display dan Mize Nasyonal ki pou ouver an Oktob sa lannen. Biro ki lit kont drog, ANB, in ganny set nouvo transpor pour ed zot avek zot bann loperasyon, sa i senk jeep ek de bis. Sa i en donasyon gouvernman Lenn. Se ti O Komiser Lenn pour Sesel ki ti remet sa bann transpor avek lapolis. Tar lannen pase, apre ki NDEA ti vin en departman anba lapolis, i ti sanz son non pour vin Anti-Narcotics Bureau, ANB. Pour ed zot dan zot bann zefor pour konbat e kontrol bann aktivite ki relye avek drog, gouvernman Lenn in donn sa biro 10 nouvo transpor. Sa i dan kad korperasyon bilateral ant Sesel ek Lenn. Me pour lemoman, selman set sa bann transpor ki'n arive, senk jeep ek de bis. Tou sa bann transpor in kout 250 000 dolar. Depite Komisyoner Romano Songor ki responsab ANB pa ti prezan, me lot depite, Ted Barbe, i dir ki sa bann transpor pou fasilit deplasman bann zofisye. Pour ed nou sirman pour nou kapab bouze at any one point in time, asiste nou avek nou, nou annan lezot transpor, me sa i sirman en boost up, en, pour nou konbat bann kriminalite ki asosye avek drog, etsetera. O Komiser Lenn pour Sesel, Dokter Ausaf Said, ti donn Komisyoner Lapolis, Kishna Labonte, lakle sa bann transpor kot seksyon lanket biro ki lit kont drog bomaten. Sa ti fer dan prezans Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, ki responsab zafer entern ki enkli lapolis, Sekreter Deta pour Zafer Etranze Barry Faure e serten o zofisye lafors lapolis e ANB. Dokter Said i dir ki Sesel pa sel pei ki pe fer fas avek problenm drog. E alors i enportan pour envesti dan fason pour kontrol bann aktivite ki relye avek drog. So it's important for countries like Seychelles and India, along with other regional partners, to really work together, collaborate together to just see how we can control this, not only within our borders, but also control the movement of drugs in international waters by better management of your, you know, territorial waters, better management of ports, better management of airports. Sa bann transpor ti neseser pour sa departman, vi ki i ti pe depans bokou larzan pour lwe transpor. Pret Katolik, David Alcindor, ti beni sa bann transpor, e apre sa, bann ki ti la ti ganny sans regard sa bann transpor pli pre. Lapolis in raporte ki en zonm Endyen, 36 an, ki ti pe reste Captain Villa, Anse Vauban, in prezimen noye apre ki son lekor ti ganny ramase dan lanmer Roche Copra apremidi. Sa zonm ki ti akonpannyen par son madanm ti'n al snorkeling e son madanm ti'n reste lo lans. Letan i pa ti retourn ater, son madanm ti al rod lasistans. En zonm ki ti pe ede rod li ti vwar son lekor e i ti ganny sertifye mor par en zofisye medikal. Sa koup ti ariv Sesel le 12 Me e zot sipoze kit Sesel demen. Lapolis pe fer lanket dan sa lensidan e pe esper rezilta letopsi pour etabli lakoz egzakt son lanmor. I annan en yot ki'n pri lo brizan dan lanmer Lapas La Digue devan lotel Domaine de l'Orangerie. Lapolis La Digue i dir ki zot ti ganny enformen lo sa lensidan 2h10 apremidi. Dapre lapolis, i sipoze annan de dimoun abor sa yot prive e i dir ki zot in kontakte gard lakot pour vin ede tir zot pour anmenn ater. Lapolis i dir ki zot napa plis lenformasyon pour lemoman. E lapolis Takamaka i enform manm piblik, sirtou zabitan sa distrik, ki kordgard i fermen tanto apre ki'n annan serten domaz avek son twatir. Antretan, piblik ki bezwen lasistans dan sa distrik i ganny demande pour kontakte nimero telefonn 437 2050 oubyen 4288 000. Biro Meteorolozi in averti manm piblik pour pran prekosyon ekstra aswar akoz pou kontinyen annan lapli modere e parfwa for. Bann motoris i ganny averti ki kapab annan linondasyon dan serten rezyon, spesyalman dan rezyon plato. E dapre Biro Meteorolozi, pou annan lafoumbal e vizibilite pou redwir lo semen La Misère, Grand Anse e Sans Souci, Port Glaud. Biro Meteorolozi in dir ki sa sitiasyon i sipoze kontinyen ziska ver minwi. Avek bi redwir konsomasyon disik parmi popilasyon, lakonpannyen ki responsab pour prodwi limonad ek lalkol, Seychelles Breweries, in lans en nouvo kalite limonad, Coca-Cola Zero Sugar, i en prodiksyon Coca-Cola, me ki pa ganny fer avek disik. Lansman sa nouvo limonad in fer kot biro Seychelles Breweries, Le Rocher. Obezite ek dyabet i de keksoz ki pe menas lasante bokou dimoun isi. Apard pa fer legzersis e manz tro bokou keksoz gra, en lot fakter ki kapab kre sa de problenm i tro bokou konsomasyon disik. Enn bann keksoz ki annan bokou disik ladan, i limonad ki sirman bokou dimoun i konsonmen. Pour donn swa bann dimoun ki bwar limonad pour kontrol zot nivo konsonmasyon disik, lakonpannyen Seychelles Breweries in lans en nouvo kalite limonad. You know, it's no news to any of us that consumers' tastes and preferences are changing. We know that, you know, people are becoming more and more conscious and mindful of their kind of sugar consumption, their calorie consumption. And, yeah, as leaders in this category here in the Seychelles, we not only need to be responsive to that, but also, you know, help drive that and actually be at the forefront of that. And I guess, yeah, the launch of this product is very much a testament to us acknowledging that fact. Coca-Cola Zero Sugar, parey son non i dir, napa disik ladan, menm si son gou i dou. Sa limonad i fer avek sweeteners, en alternativ pour pa servi disik. Sweeteners parey aspartame ek acesulfame potassium ki annan dan sa limonad, napa nitrisyon carbohydrate oubyen starch, e dapre resers enternasyonal, napa preski ditou kalori ladan. Par kont, Minister Lasante i dir ki tro bokou konsonmasyon nenport kalite limonad oubyen juice, menm ki pa fer avek disik, i pa tro bon. I annan dimoun i tant pour zot, ler zot pe servi li, oubliye ki i annan lezot prodwi ki zot pe manze ki annan lagres ladan oubyen ki annan disik. Alor si dir mon bwar en diet, whichever drink ki pe servi, alor si pou servi, kapab manz en gato, i oke. Apre i annan sa laspe osi ki sa bann sweetener i bokou pli dou lentansite konpare avek table sugar ki nou servi normalman. E sa i fer parfwa ki en dimoun ki pe servi bokou sa bann tel prodwi, zot bann taste bud i ganny afekte. Alor, i desensitize zot en pti pe, ler ou pe manz en lot keksoz ki annan mwens disik ladan, par egzanp legim, kot ou konmans pa ganny lanvi manze akoz i napa sa menm lenpak, ou taste bud i ganny afekte to the point ki sa bann manze nepli annan gou pour manze. E la ou pou tant pour swazir bann keksoz ki annan pli bokou gou ladan, bann keksoz ki annan pli bokou disik normalman, ki pli goute. E sa osi i kontribye pour fer lapeze monte. Minister Lasante pe touzour ankouraz dimoun pour swiv en ladyet balanse ki redwir risk okenn konplikasyon lasante. Alors, i enportan ki nenport konsonmasyon juice oubyen limonad i ganny fer an moderasyon. Komite Lorganizasyon Konpetisyon FINA Open Water in anonse ki sa konpetisyon pour lamas oubyen pour piblik ki ti pou fer demen Sanmdi dan lanmer Beau Vallon in anvoye e pou anonse pli tar kan i pou ganny fer. Sa komite in dir ki sa konpetisyon ki'n progranmen pour Dimans, li i reste parey pour lemoman. Sa ti nou nouvel an Kreol lo SBC, pas en bon wikenn.